La forma más segura de viajar en grupo es la llamada formación de zigzag, donde siempre utilizaremos el carril derecho, dejando el carril izquierdo a los demás vehículos para que nos adelanten con seguridad. Siempre hay que llevar la distancia de seguridad con la motocicleta que te persigue delante y jamás debes de acortarla. Consejos que damos siempre en nuestras rutas, Motoclub Cádiz Ruteando. Y si hubiese algún obstáculo a sortear, se sortearía y luego volveríamos a nuestra posición original. Así que nada, espero que os sirva de ayuda y muchas gracias a todos. ¡Gas!